Niedziela. Zostałem zaproszony na posiłek. Kurczak kmerski nie jest niczym dziwnym, piwo również, ale to jest dla mnie nadal ogromna zagadka. Mówi, że to nie jest wąż. No ale dobra, no, zobaczymy. Dokładam do zestawu notaż. No, wygląda jak wąż, także śmieją się ze mnie, ale chyba, że to są dżdżownice. Antom, coś takiego się wyjaśniła się zagadka. Jest to nic innego jak mały węgorzyk, czyli to są węgorze tutaj na talerzu. Będziemy próbować.